Il y avait une fois un roi qui avait une fille. Elle se maria. Il arriva un jour que son mari n'était pas à la maison. Alors le grand géant de Rébrine vint et l'emporta. Toute une année après, un matin son mari se leva. « Il y a aujourd'hui 1 an que ma femme est partie. Je vais aller la chercher aujourd'hui. » Il partit et rencontra un parc à moutons. Il aborda le berger. « À qui sont ces brebis ?» dit-il. « Au grand géant de Rébrine, au nord et au sud d'Érine, à la belle petite femme, fille d'un roi d'Érine. » Grosse comme son doigt, courait chaque larme sur sa joue blanche, pleurant son mari, pleurant son homme, pleurant ses 3 frères, en sorte qu'elle regrette plus encore le petit garçon aux 3 quartiers que les 4 hommes qu'elle a laissés là-bas en Érine. Il partit et rencontra un homme devant une porte. « Laisse-moi passer, dit-il. »« Je ne te laisserai pas passer, dit le portier, que tu ne paies le péage. » Il mit la main dans sa poche et lui tendit l'argent. Il ne s'arrêta pas qu'il ne fût à la maison du grand géant de Rébrine. Et la femme le vit venir. « Quel malheur, dit-elle, que tu ne sois pas resté à notre maison. Quand cet homme viendra ce soir à la maison, il te tuera. » Ils eurent une journée de plaisir jusqu'à ce qu'arriva la nuit. « Il vaut mieux te cacher maintenant, dit-elle, avant que cet homme ne te voie. » Et elle le cacha sous son lit. Il n'était pas depuis longtemps que le grand géant de Rébrine arriva, avec un grand daim en travers de ses épaules. Il le passa au feu, par les cendres, et le mit tout entier dans sa bouche. « Frou, fra, fézog, dit-il, je sens l'odeur de guirlande des menteurs, fripons, qui se répand ce soir dans ma cour et dans mon château. »« Mon secret, mon amour, dit la femme, n'en sera-t-il pas ainsi tant que je serai là ?»« Il y a cela et quelque chose de plus, dit le grand géant. J'ai été en haut de la maison et des petits oiseaux d'Érine sont passés et se sont posés sur moi. C'est peut-être l'odeur que tu sens. »« Il y a cela et quelque chose en plus, dit-il. » Il se leva, chercha en haut et en bas, en sorte qu'il finit par trouver l'homme sous le lit. Il l'en tira, prit une sombre baguette magique et le changea en pilier de pierre. Une année après, son frère se leva. « Il y a 2 ans aujourd'hui qu'elle est partie, et il y a 1 an aujourd'hui que son mari est parti à sa recherche. Je vais partir moi-même le chercher. » Il partit. Il ne s'arrêta pas qu'il ne fût à la maison du grand géant de Rébrine. La femme le vit venir. « Quel malheur, dit-elle, que tu ne sois pas resté à la maison. Quand le géant viendra, il te tuera. » Ils eurent toute une journée charmante, de plaisir et de chant, jusqu'à ce qu'arriva la nuit. « Il faut autant pour toi te cacher maintenant, dit-elle. Dans peu de temps, le géant va venir à la maison. » Il n'était pas caché depuis longtemps que le grand géant de Rébrine entra, une vieille bête blanche sur l'épaule. Il la passa par le feu et par les cendres, et la mit tout entière dans sa bouche. « Frou, fra, frisog, dit-il, je sens l'odeur de guirlande des menteurs, fripons, qui se répand dans ma cour et mon château ce soir. »« Mon secret, mon amour, dit-elle, n'en sera-t-il pas ainsi tant que je suis ici ? » Il y a cela et quelque chose de plus. J'ai été tout en haut de la maison et des petits oiseaux d'Érine se sont posés sur moi. Voilà l'odeur que tu sens. Il y a cela et quelque chose en plus. Il se leva et chercha en haut et en bas, de sorte qu'il trouva l'homme, il l'emporta, prit une sombre baguette magique et en fit un pilier de pierre. Une année après, le second frère se leva.
Il y a aujourd'hui 3 ans qu'elle est partie. Il y a aujourd'hui 2 ans et 1 jour que son mari est parti la chercher. Il y a aujourd'hui 1 an que mon frère est parti. Alors je vais partir moi-même aujourd'hui. » Il partit. Il ne s'arrêta pas qu'il ne fût à la maison du grand géant. « Oh, quel malheur, dit la femme, que tu ne sois pas resté chez toi. Quand le géant viendra à la maison, il te tuera. Mon mari est étendu ici, ainsi que ton frère. » Ils eurent une bonne journée de plaisir et de chant jusqu'à ce que vint la nuit. « Il faut te cacher maintenant, dit-elle, car dans peu de temps, le géant va revenir. » Elle le cacha. Il n'y avait pas depuis longtemps que le grand géant entra, un grand daim en travers de ses épaules. Il le passa par le feu et par les cendres et le mit tout entier dans sa bouche. « Fro, fra, Fizog, dit-il, je sens l'odeur de guirlandais menteurs, trompeurs, qui se répand dans ma cour et mon château ce soir. Mon secret, mon amour, n'en serait-il pas ainsi tant que je serais ici? Il y a quelque chose de plus. J'ai été tout en haut de la maison, tes petits oiseaux d'airain se sont posés sur moi, voilà l'odeur. Il y a cela et quelque chose de plus. » Il chercha en haut et en bas, de sorte qu'il trouva l'homme. Il l'enleva, il prit une sombre baguette magique et le changea en pilier de pierre. 1 an après, un autre des frères se leva. Il y a aujourd'hui 4 ans qu'elle est partie. Il y a aujourd'hui 3 ans que son mari est parti la chercher. Il y a aujourd'hui 2 ans que mon frère est parti les chercher. Il y a aujourd'hui 1 an qu'un autre de mes frères est parti. Que le malheur et la pauvreté tombent sur moi si je ne vais pas chercher mes frères aujourd'hui. Il partit. Il ne s'arrêta pas qu'il ne fût à la maison du grand géant. « Oh, quel malheur que tu ne sois pas resté. Quand cet homme viendra à la maison, il te tuera. Tes 2 frères sont étendus là dehors, ainsi que mon mari, et tu seras avec eux cette nuit. » Ils eurent une journée de plaisir et de chant jusqu'à ce qu'arriva la nuit. « Il faut aller te cacher maintenant. Dans peu de temps, le géant sera à la maison. » Il alla se cacher. Il n'y était pas depuis longtemps que le grand géant entra, une vieille bête en travers de ses épaules. Il la passa par le feu, par les cendres, et la mit tout entière dans sa bouche. « Frou, fra, frisog, dit le géant, je sens l'odeur de l'Irlandais menteur, fripon, qui se répand dans ma cour et dans mon château cette nuit. Mon secret, mon amour, n'en sera-t-il pas ainsi toujours tant que je serai là? Il y a cela et quelque chose de plus. J'ai été en haut de la maison, il y a des petits oiseaux d'airain à se poser sur moi, voilà l'odeur que tu sens. Il y a cela et quelque chose de plus. Il chercha en haut et en bas, de sorte qu'il trouva l'homme. Il l'emporta, il le frappa avec une sombre baguette magique et le changea en pilier de pierre. 1 année après, le petit garçon aux 3 quartiers se leva. « Il y a longtemps qu'est partie ma mère, il y a longtemps que sont partis mes 3 oncles, et que le malheur et la pauvreté tombent sur moi si je ne vais pas les chercher. » Il partit, il emporta sa poule et son gâteau d'avoine. Il rencontra le pâtre des brebis. « À qui sont ces brebis, dit-il ? » Au grand géant de Rébrine, au nord et au sud de l'Irlande, à la belle petite femme, fille d'un roi d'Irlande. Grosse comme son doigt, courait chaque larme sur sa joue blanche, pleurant son mari, pleurant son homme, pleurant ses 3 frères, et regrettant plus encore le petit garçon aux 3 quartiers que les 4 hommes qu'elle a laissés en érine là-bas. « Laisse-moi passer. » « Je ne te laisserai pas passer, dit le pâtre des brebis, que tu ne m'aies payé le péage. » Alors le petit garçon lui coupa la tête et continua la route. Il ne s'arrêta pas qu'il ne fût à la maison du grand géant. Sa mère le vit venir. « Oh, mon enfant chéri, c'est malheur que tu ne sois pas resté chez toi. Quand le géant viendra à la maison ce soir, il te tuera. Ton père et tes 3 oncles sont étendus là dehors. » Elle l'étouffa de baisers, le noya de larmes.
Elle essuya avec un manteau de soie et de satin et le coucha sur un lit de plumes. Quand la nuit vint, elle descendit à l'endroit où était le petit garçon aux 3 quartiers. « Oh, mon fils chéri, le géant va revenir à la maison, il faut aller te cacher avant qu'il ne te tue. » Le grand géant ne tarda pas à entrer. Une grande vieille bête en travers de ses épaules. Là, il la passa par le feu, par les cendres et la mit dans sa bouche. Frou, frafézog, je sens l'odeur de l'Irlandais, menteur fripon, qui se répand dans ma cour et mon château cette nuit. Oh, mon secret, mon amour, n'en sera-t-il pas ainsi tant que je serai là? Il y a quelque chose de plus. Oui, dit le petit garçon. Je suis là. Je suis le petit garçon aux 3 quartiers. Que préfères-tu, dit le grand géant, lutter contre moi ou combattre dur? Je préfère lutter, dit le petit garçon aux 3 quartiers. J'ai pratiqué la lutte dans des petits villages, dans de grands villages, dans les villages de mon père et de ma mère. Ils se prirent l'un l'autre dans les rudes étreintes de la lutte, en sorte qu'ils faisaient un œuf mou avec un rocher et du roc avec un œuf mou, une fontaine d'eau vive au milieu du rocher gris. S'il venait quelqu'un du nord ou quelqu'un du sud du monde, c'était pour regarder ces deux-là, de sorte que le soir et la fin du jour arrivèrent. Le petit garçon aux 3 quartiers étreignit le géant et l'enfonça en terre jusqu'aux genoux, et d'une seconde étreinte jusqu'au cou. Voilà une petite motte verte pour poser sur ta tête, coquin de géant, dit le petit garçon aux 3 quartiers. Ne fais pas cela, dit le géant, je te donnerai la moitié de ce qui est dehors et de ce qui est dedans. Tout est à moi depuis 2 jours, dit le petit garçon aux 3 quartiers, en faisant sauter la tête du géant à 9 sillons et 9 sillons. Mais la tête revenait toujours sur le corps. Alors, il y posa la petite motte verte. Ce n'est pas malheureux pour toi. Je ne reviendrai plus. Ni toi, ni tes hommes d'Érine ne sépareraient. Alors le petit garçon aux 3 quartiers entra. Il trouva la sombre baguette magique. Il frappa un coup sur son père et sur ses 3 oncles. Et ils se levèrent, debout comme ils étaient auparavant. Ils rassemblèrent ce qu'il y avait de richesse, dehors et dedans, et les emportèrent avec eux. Il s'en alla avec sa mère, avec son père et ses 3 oncles. Ils arrivèrent chez eux, en Érine, et vécurent bien jusqu'à leur mort.